Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Баай Байанай ыйбыт сэтинньи ыйбыт ортолоото бүгүн сэтинньи 16 күнэ нэдиэлэбит күнэ субуота буолар. Сэргэх үтүө сарсыарданан үлэ, үөрэх күнэ таһаарыылаах буоллун, онтон сынньанар дьоҥҥо сынньалаҥҥыт бэт диэн үчүгэйдик, наҕыллык, холкутук ааһарыгар баҕарабыт. Саҥа күн биэриини бүгүн эһигини кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Нюргиана Батуева биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн биһиэхэ уран уустарбыт, тимир уустара дьэ ситиһиилээх клинок 2023 кыайыылаахтара кэлэн ыалдьыттыахтара. Итиэннэ бу өрөбүлгэ күөрэгэй түмсүүлэрэ саха тылын эйгэтин тарҕатар биһиги оҕолорбутугар ыччакка аналлаах бэртээхэй түһүлгэлэрин ыытаары түбүгүрэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол туһунан эмиэ кэлэн кэпсиэхтэрэ, сэһэргиэхтэрэ. Уонна биһиги биир идэлээхтэрбит күннэтэ үөрэ-көтө бэлэмниир ураты туһалаах сюжеттарын эһигилэр тэҥҥэ үллэстиэхпит. Онтон билигин тускул билгэтэ анаарыта. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыы Ийэ Хотун сылынан уонна Баай Байанай Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу күннэргэ саха киһитин кыстыкка бэлэмнэнэр үлэлэрэ муус ылыыта, от, мас тиэйиитэ, идэһэлэнии, муҥха кэмэ түмүктэнэн, кыстыкка бэлэмнэммит дьиэҕэ, хотоҥҥо күннээҕи үлэнэн нус-хас олорор кэм кэллэ. Республикабыт үрдүнэн сэтинньи ыйбыт сымнаҕас буолан абыраата. Ол гынан баран республиканы тула эргиччи улахан сис былыттар кэлэннэр Красноярскайынан, Амурунан, Магаданынан халыҥ хаардары аҕалла. Тоҕо эрэ биһигини тумна сылдьар. Ол түмүгэр улахан тымныылар түспэтилэр диэн этиэххэ сөп курдук. Бый бүтүүтэ 35 градустаах тымныыларбыт түһүөхтэрэ. Ахсынньы да ый былырыыҥҥытын курдук улахан 5 градустаах тымныылара суох курдуктар. Бу ыйга күн ат сиэлиитинэн күрэнэн иһэр. Хараҥа улаатар турар кэмэ буолар. Аны 38 хонугунан күммүт кылгыыра бүтэн, уһааҥҥа эрэ барыа. Онон кылгас кэми тулуйуохха наада. Билигин сэтинньи 16 күнүттэн 21 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга бу кэлэр субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 31-33, күнүскү өттүгэр 27-29 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26-24, күнүскү өттүгэр 22-23 градустаах тымныылар буолаллар уонна илин эҥэр улуустарга сэрэдэҕэ чэппиэргэ хаардаах буолуоҕа. Киин улуустар. Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 26-27 градус буолар, күнүһүн 25-22 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 21-22, күнүһүн 20-23 градус буолар. Уонна оптуорунньукка сэрэдэҕэ чэппиэргэ кэлэр нэдиэлэҕэ киин улуустарга хаардаах буолуоҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота арыгыга түүҥҥү өттүгэр 28-27, күнүскү өттүгэр 26-25 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 18-24, күнүскү өттүгэр 18-20 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга оптуорунньукка хаардаах күн буолуоҕа, онно күүстээх хаар, онтон сэрэдэҕэ кыра кыраһа хаардаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу батарыга түүҥҥү өттүгэр 25-21, күнүһүн 20-18 градус тымныы буолуоҕа. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-10 градус тымныы, күнүһүн 7 10 градус тымныы буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга манна бэнидиэнньик күн, оптуорунньук күн уонна чэппиэр күн кыра кыраһа хаардаах буолуоҕа. Дьон Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөммүтүгэр дьэ тымныыбыт имиэттэн орто оҕус диэн наада. Маны субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 37 34 градус буолар, күнүһүн 32 33 градус буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37 39, күнүһүн 33 35, Уонна хаарбыт олох кэмчи, субуота, өрөбүл күн кыра кыраһа хаардаах буолар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 37 тиодон биир, билигин республика үрдүнэн саамай тымныы улуус буолла, күнүскү өттүгэр 36 тиодон, уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр тиодон үс тиодон биир, күнүһүн тиодон 39 градус буолар, уонна оптуорунньук күн 4 6 градуска тиийэ тымныйар. Уонна хаарбыт олох кэмчи, Дьааҥы эрэ улуустарга хаара суох буолар. Аны Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар манна эмиэ температура орто курдук. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүнү 35 32, күнүһүн 34 29, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 38 30, күнүһүн 36 31 градус буолар. Эмиэ Халыман дигир улуустарга хаар мэнигир. Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга суббота өрөбүл күн түүнүн 29 30 буолар. Күнүһүн 27 25 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30 29, күнүһүн 29 25 градус буолар. Уонна Арктика эҥэр улуустарга эмиэ хаар суох. Яны күммүтүгэр эстиилэр. Күммүтүгэр эстиилэр бу ыйга наһаа олох наһаалаатылар диэн этиэххэ наада. Ый салыныаттан ыла биир да күн тохтообокко эстиилэрбит буола тураллар. Инньэ киһиэхэ дьайыыта улахан. Онон дьэ бу сүрэх хаан баттааһыннаах дьоннор оҕустараллар маны күүскэ. Онон дьэ бу субуота күн уонна понедельник күн, ону таһынан сэрэдэ күн түөрт үс бааллаах улахан эстиилэр буолаллар, онон дьэ сэрэнэ диэн диэн. Уонна оттон бу күннэргэ массыыналаах дьоннор ордук массыынаҕа сэрэхтээх буолун. Сайдам санаалаах сахам дьоно, дьолуону тосхотооччу, өлүгүмү биэрээччи, хара тыа хаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон эһэм бэттэх көрөн бичиггин, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Оҕолорбутугар, кэнчээри ыччаттарбытыгар олох кыра хаастарыттан бу сахалыы эйгэни тулаларыгар үксэтэ, тарҕата сылдьар күөрэгэйдэр түмсүүлэрин биһи көрөөччүлэрбит истэн, көрөн, сэргии сэҥээрэ сылдьар буолуохтааххыт. Онтон бу күөрэгэйдэр түмсүү номнуо тэриллибиттэрэ быйыл бэһис сыла буолар. Манна эдэркээн ийэлэр дьэ оҕолорбутун хайдах гынан бу саха тылын сүөгэйин сүмэтин биһиги оҕолорбутугар күннээҕи олохторугар дьэ иҥэриэххэ диэн сахалыы хаҥарыахха диэн өйдөбүлү тарҕата сылдьар ийэлэр буолаллар. Кинилэр бу өрөбүлгэ бэртээхэй дьэ тэрээһини, түһүлгэни ыытаары сылдьаллар оҕолорго маастар-кылаастаах, кэнсиэртээх. Дьэ бу туһунан кэпсэтиэҕиҥ. Ол курдук бүгүн биһиэхэ төрүт тыл түһүлгэтин тэрийэр кыргыттар ыалдьыттыыллар. Күөрэгэй түмсүү кыттыылааҕа Нюргиана Петрова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Анна Новгородова. Үтүө сарданан. Үтүө сарда. Уонна Клара Романова. Үтүө сардан. Дьэ наһаа үчүгэй. Быйыл үһүс төгүлүн тэрийээри сылдьаҕыт. Былырыын отто сылдьыбыт төрөппүттэр даҕаны оҕолор да өйдүүр буолуохтаахтар. Манна барыта төрүт сахалыы оонньуулар, төрүт саха култууратын, фольклорун тарҕатыы буолар буолла. Уонна бу саха тылынан дьэ кэпсэтиэххэ диэн быйыл ыччаттарга кытта эмиэ тэрээһиннээх олороҕут. Бастаан күөрэгэйдэри билиһиннэриэххэ. Бу эһэпикки курдук бэһис сыла буолла көргө түмсүү олохтоммута. 2019 сыллаахха бу ийэ тылбыт кэскилэ хас биирдиибититтэн тутулуктаах диэн туран бу ийэ саха тылын иитээччилэрэ, саха анал үөрэхтээхтэр, биллэр-көстөр блогердар бииргэ холбоһон бу Көрөгөй диэн түмсүү баар буолбута. Онно буоллаҕына хас биирдии бу бэйэтин кылаатын киллэрэн, бэйэтин хайысхатан күһүрдэн, үлэлэтэн бу бэстибээлгэ эрэ буолбакка сыл тухары бу үлэ ыытабыт. Оннуттан бу түһүлгэбит үһүс сылын буолар. Онно буоллаҕына үс түһүлгэнэн ааһыаҕа. Кыра оҕолорго, эдэр ыччакка уонна улахан дьоҥҥо диэн. Кыра оҕолорго буоллаҕына айар эйгэ баар буолуоҕа. Онно бу фольклорга саха музыкальнай инструменнарыгар мастер-класс ыытыллыаҕа. Саха ырыатыгар бу сөпкө тыыныы эмиэ мастер-класса буолуоҕа. Уонна сылгы сиэлинэн оҕолор мээчик оҥорон холонон көрүөхтэрэ. Ону таһынан билии эйгэтэ баар буолуоҕа. Онно бу тыл өттүгэр араас оонньуулар, тылы таһаарарга, өс хоһоонноргар эмиэ оонньуулар ааһыахтара. Хамсаныы эйгэтэ ону тэҥэ баар буолуоҕа. Кыра оҕолор түһүлгэлэригэр онно бу биһиги хабылыкпыт, хаамыскабыт, араас остуол оонньуута, ону таһынан эмиэ бу саха эрчиллиилэри эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Уонна оттон олох кыра оҕолорго оонньуу түһүлгэтэ эмиэ баар буолуоҕа. Уһуйааччылар онно кыра оҕолору кытта дьарык ыытыахтара. Наһаа үчүгэй дии онон үлэ кварталыгар. Оннук. Үлэ Бу кварталыгар буолар. сарсын. Өрөбүлгэ сэтинньи 17 чыһылатыгар 11 чаастан киэһэ 5 чааска дылы ыытыллыаҕа. Аха, онон дьэ төрөппүттэр кыра даҕаны оҕолорун илдьэ кэлиэхтэрин сөп. Эрэдэҕэс саастаах подростактар, устудьуоннар уонна ыччаттарга аналлаах эмиэ туспа түһүлгэ баар буолуо диэтибит. Аха, Ньургиана. Клара. Кэпсиин ол Э, Клара. Билиҥҥи кэмҥэ уопсайынан оскуола оҕолоро бэйэ-бэйэлэрин кытта төрөөбүт тылларынан алтыһар эйгэлэрэ кыараан иһэр курдук. Ол иһин дьэ бу оҕолорго ыччакка маннык үчүгэй баҕайы интэриэһинэй бэйэ-бэйэни кытта алтыһар, доҕордоһор, тэҥҥэ ыллыыр, оонньуур эйгэни тэрийээрибит бу күөрэгэйи быйыл улахан болҕомтотун ыччакка уонна улахан оҕолор түһүлгэлэригэр уурда. Оҕолорго уонна ыччакка анаан үчүгэй баҕайы кэпсэтии, онно санаа атастаһыы түһүлгэтэ буолуоҕа. Бу түһүлгэҕэ буоллаҕына биһиэхэ биллэр-көстөр дьоммут, араас эйгэҕэ төрүт тылы тарҕата сылдьар дьоммут кэлэн бэйэлэрин санааларын, опыттарын үллэстиэхтэрэ. Ол курдук Гоша Васильев Джида кэлэн төрөөбүт тылга таптал төрүөтэ диэн тиэмэҕэ оҕолор кытта кэпсэтиэҕэ. Наһаа үчүгэй. Ону таһынан Марьевна Владимир Тимофеевтар Умнуллубат лайф концерт тэрийээччилэрэ эмиэ бу сахалыы эйгэни хайдах ырыа нөҥүө тарҕаталларын туһунан оҕолорго сырдатыахтара. ВНЧК. Аха. Ону таһынан Катя Черкашина Чакырыш билигин оҕолор сэҥээрэн истэр ырыаһыттара. Дьулусхан Андросов киинэ артыыһа. Эмиэ КВНщик уол. Аха. Ону таһынан ким үчүгэй баҕайы хомусчут аныгы тэтимнээх музыканан музыкаҕа доҕуһуоллаан оонньуур Дьоллоохо Файсен диэн Айсен Дьол диэн уол кэлэн мастер-класс ыытыаҕа. Тыыннаах доҕуһуоллаах музыка, музыкальнай бөлөх тыын диэн бөлөх кэлэн оҕолорго үчүгэй баҕайы ырыа түһүлгэтин тэрийиэҕэ. Оннук курдук ИМКО кэлэннэр үҥкүү түһүлгэтин тэрийиэхтэрэ. Онно дьэ бу былырыыҥҥаттан ыла мин үлэлии сылдьар оҕолорум диэххэ күн диэн оҕолор хамсааһыннара Төрүт тыл эйгэтин оҕолорго тарҕата сылдьар оҕолор кэлэннэр эмиэ бу кэпсэтии, оонньуу ыытыахтара, билсиэхтэрэ, көрсүөхтэрэ. Ону таһынан дьэ оонньуулар баар буолуохтара, оонньуу түһүлгэлэрэ онно смарт библиотека кэлээри сылдьар. Түмэн диэн ыччат түмсүүтэ күн түмсүү диэтим, аха уонна оҕуруонан руки творят диэн Барыта оло биир кэмҥэ 11 чаас хаҕалынан киирэн барыта тэҥҥэ буолар аха сөп жаны кыраларбытыгар оҕолорго дьоҥҥо хөп быйылгыттан саҥа түһүлгэ баар буолар хөп улахан дьоҥҥо биллэн турар биһиги оҕолорбутун төрөппүттэрэ эдьиийдэрэ убайдара эбээлэрэ эһээлэрэ аҕалаллар дии ол иннинэ бу наар оҕолорго анаан арааһынай арылдьыйыы буолар буоллаҕына Быйылгыттан биһиги улахан дьоммутун эмиэ санаатыбыт уонна кинилэргэ анаан эмиэ араас тиэмэлэр баар буолаллар. Һэ, барыта биир маннык саалаҕа буолар. Ол онно кыра оҕолорун ити оҕо көрөр дьоҥҥо хаалларан баран дуу, оонньото хаалларан баран дуу, төрөппүттэр бэйэлэрэ бэйэлэрин илиилэринэн арааһынай оҥоһуктары оҥоруохтарын сөп. Харысхал дьиэҕэ анаан сөп. Арааһынай бile оонньуурдар, киэргэллэр, оннооҕор аһатыынан хайдах киһи хлеб оҥорон таһаарарын көрдөрүөхпүт. Ону таһынан биһиэхэ быраастар кэлэллэр, дии логопед кэлэр, диетолог, киһи саха киһитэ хайдах сөпкө аһаан, араас дьылтан тутулуктаах били аһаан олоруоҕун үһүбүн кэпсиэхтэрэ уонна кинигэ ааптардара кэлэннэр туох били сахалыы эмтээх оттон хайдах чэй оҥорон иһиэххэ өһөбүй, эмтэниэххэ өһөбүй, сыл сыл устата тугунан аһыахха өһөбүн кэпсиэхтэрэ уонна күрэхтэри ыыппыппыт дьиэ кэргэҥҥэ анаан сөп сахалыы диэн сыһыарыыга дьиэ кэргэҥҥэ анаан олимпиада ыытыллыбыта ол онно 500-тэн тахса киһи кытынна дии быйыл элбэх киһи сытынна сэҥээрин кытыннылар уонна ону таһынан социальнай ситимҥэ дьиэ кэргэнинээн сахалыы тыллаах маннык видеороликтары оҥороннор эмиэ күрэх ыыттыбыт олус интэриэһинэй кыттааччылар билигин даҕаны онно кыттыахха сөп Дьэ наһаа үчүгэй дии. Бириэмэбитин сөптөөхтүк бу. туттуохха диэн дии манна холору төрөппүт аҥардас били оҕотун дьарыккар биэрэн баран көннөрү кэтэһэ күүтэ сылдьыбакка кини бэйэтэ эмиэ туһалааҕы истиэн билиэн маастар-класстарга сылдьан ону истиэн сөп эбитте күөрэгэйдэргэ хайдах кыттыһыахха сөбүй диэн ыйытыылар эмиэ киирээччилэр дьэһин кэккэҕитигэр ким хайдах киирэн сөбүй Күөрэгэй уопсайынан аһаҕас түмсүү буолар. Манна хас биирдии баҕалаах, бу эппитим курдук, ийэ тылбыт кэскилэ хас биирдиибититтэн тутулуктаах диэн өйдөөн туран, ким баҕар кыттыһыан син. Социальнай ситимҥэ Күөрэгэй диэн эмиэ аккаунт баар, онно суруйуохха син. Уонна оттон быйыл бу элбэх баай киһи суруйда. Күөрэгэй түһүлгэтэ буолаары турар. Мин онно хайдах көмөлөһөбүн? Мин бэйэм бу бэйэм бу саха тыла сайдарыгар, кэҥииригэр эмиэ бэйэм кылааппын киллэриэхпин баҕарабын диир элбэх баай киһи суруйда быйыл. Манна эбэн эттэххэ, күөрэгэй түмсүүлэр улуустарга кытары баар буолан эрэллэр. Холобура, Сунтаарга, Мирнэйгэ эдэр ийэлэр эмиэ бэйэлэрэ бу биһиги оҕолорбутугар маннык кэрэ эйгэни эмиэ тэрийэ этибит диэннэр түмсэннэр үлэлэһэ сылдьаллар наһаа үчүгэй. Горнай улууһугар эмиэ бааллар. Олус кэрэхсэбиллээх. Инник улуус аайы баар буоллахпытына ийэлэр бэйэбит оҕолорбутугар сахалыы эйгэни кэҥэтэр кыахтаахпытын көрдөрөрбүт үчүгэй. Онно ити филиаллартан диэбиккэ дылы Хунтаартан уонна Миннэттэн кэлиэхтээхтэр. Мирнэйтэн кэлэллэр, Сунтаар чопчулана сылдьар. Мирнэйтэн баччараах хайаннаан, анаан-минээн Күөрэгэй түһүлгэтигэр көтөн кэллилэр. Бэйэлэрэ онно эмиэ түмсүүлээх. Онно кэрэ эйгэ диэн үчүгэй баҕайы түмсүүлээхтэр, бу эмиэ ийэлэр. Уонна быйыл Үөрүүлээх сонуннара диэн Мирнэй куоракка оскуолатыгар сахалыы класс арылынна. Онно кып-кыра оҕолор сахалыы таҥастаах наһаа чэдик чуопчаара сылдьар видеолара тарҕаммыта. Дьэ наһаа үчүгэй. Онон дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторун ыалдьыттарын ыҥырабыт. Аны туран бу улахан дьоҥҥо туох буолар санаа тастаһыыта буолар сөп. Саха тыла 400 диэн түмсүү баар. Кинилэр тэрийэн ыыталлар. Онно буоллаҕына дьэ бу саха тылын, культуратын тула үлэлэһэ сылдьар бу общественнай түмсүүлэр кэлэннэр бэйэлэрин үлэлэрин билсиһиннэриэхтэрэ. Уонна дьиэ кэргэн төрөөбүт тыл биһигэ диэн эмиэ ааттаах көрсүһүү буолуоҕа. Онно бу биллэр-көстөр ырыаһыттар, артыыстар, суруналыыстар кэлэн бэйэлэрин опыттарын кэпсээн, аһаҕас кэпсэтии чэрчитинэн маннык опыт атастаһыыта буолуоҕа. Онно бу ким Айына Кожурова ийэтинээн кэлэр, Айылхан Кириллин ийэтинээн эмиэ Кириллини кытта кэлэн кыттыыны ылыахтара. Биллэр-көстөр блогер Анастасия Груздева кэлэн кэпсиэҕэ бэйэтин опытын, Олег Колесов Талбан эмиэ кэлэн ыалдьыттаан ааһыахтара. Дьэ күөрэгэйдэргэ эһиэхэ барҕа махтал буоллун. Бу курдук сахабыт тылын сайыннара уонна бэйэбит тулабытыгар үксэтэ тарҕата сылдьаргытыгар. Күндү көрөөччүлэрбит, Күн хассын сэтинньи 17 күнүгэр сарсыарда 11 чаастан үлэ кыбаарталыгар дьиэ кэргэнинэн тутуспутунан сиэттиһэн кэлээриҥ, сылдьыҥ, хакабыт тыла хасыҥылаах буоллун. Атыыламмат кэрэни Эһиилэ тутарга Дьон эйиэхэ өрүһүттэри кэлэр буоллахтара диир. Баарын бэйэҥ этэн аһардыбытын дии саамай бүтэһик туох шанстара диэбитин да. Бэйэм дьиэ кэргэммэр быраас суох. Ийэм кыра эрдэхпиттэн этэр этэр этэ. Мин оҕом улааттаҕына быраас буолуо, миигин эмтиэ. Уонна ийэм ийэтэ эбээм дии Варвара Максимовна наар Одьу бу иһиэммит улааттаҕына быраас буолуоҕа, барыбытын эмтиэҕэ, көрүстээх дьиэҕэ диэн мечтает диир этэ. Сынын быраас буолбут идэбиттэн наһаа үөрэбин һэ. Онно дьоҥҥо көмөлөстөхпүн, көмөлөһөрбүттэн, ол көмөбүттэн киһи үтүөрэн үөрэ-көтө сылдьарын көрөммүн наһаа дуоһуйабын. Хирург буолар киһи, буолуон баҕарар киһи тулуурдаах буолуохтаах, эппиэтинэстээх буолуохтаах, күүстээх аналаах, элбэх билиилээх. Уопсайынан ас астыыбын наһаа билиин Онно ас ас астыыр передачаны көрөрбүн эмиэ наһаа билиин. Асчыттар передачаларын үрдэҕин диэн сэргээн көрөөччүбүн. Олох аамай интэриэһинэйдэри өйдөөн хааллахха, өйдөөн хааллахпына иһин астык. бастааччыбын. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксүүрүгэр баҕарабыт. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка саахымат дуобат киинигэр Валентина Саввина бирииһигэр өрөспүүбүлүкэ дуобакка бэтэрээннэригэр күрэхтэһии буолла. Дуобат турнира эрчимнээх, эдэр хаастарыттан күн бүгүнүгэр диэри дуобаты хайыһары тэҥҥэ тутан дьарыктанар дэгиттэр спортсменка Валентина Гаврильевна Саввина 70 сааһыгар ананна. Турнир үөрүүлээхтик аһыллыытын дуобакка Саха сирин 13 төгүллээх чемпиона, СССР спордун маастара Николай Саввинов салайан ыытта. Дьокуускайга саахымат дуобат киинигэр Валентина Саввина бирииһигэр өрөспүүбүлүкэ дуобакка ветераннарын күрэхтэһиилэрэ бырааһынньыктыы быһыыга-майгыга үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Дуобат турнира эрчимнээх эдэр саастарыттан күн бүгүнүгэр диэри дуобаты уонна хайыһары тэҥҥэ тутан дьарыктанар дэгиттэр спортсменка Валентина Гаврильевна Саввина 70 сааһыгар ананна. Турнир үөрүүлээхтик аһыллыытын дуобакка Саха сирин 13 төгүллээх чемпиона Хевеско спордун маастара Николай Саввинов салайан ыытта. Валентина Гаврильевна мин уокурукпар хаамай күүстээх дуобатчытым. Этэргэ дылы биһи кинини хайа даҕаны туохха бараммыт дьэ бу кыайабыт диэн этэр кыахпыт суох. Онтон кини баар буоллаҕына уже просто адьо бараммыт дьэ билигин биһи кинилэри хотуталыыбыт диибит олох просто. Мэрдэммит хамаандата сыл аайы кэриэтэ соҕуруу араас куораттарга баран Россия ветераннарын кытта күрэхтэһэн кэлэллэр. Онно бу Валентина элбэхтэ сырытта. Валентина Гаврильевна үөлээннээхтэрэ, чугас доҕотторо, аймахтара, дьиэ кэргэнэ үтүө мааны эҕэрдэлэрин анаатылар, сибэкки дьөрбөлөрүн туттардылар. Өр сыллар устуларыгар спорка киллэрбит кылаатын иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин спорка ветераннарын дастабырыанньатын уонна түөскэ кэтиллэр бочуоттаах бэлиэни дохсун ытыс тыаһын ортотугар туттардылар. Ити дьоро күн Валентина Гаврильевна уонна Егор Егорович сүрэхтэрин холбоон ыал буолан олорбуттара лоп курдук 14 сыла туолбута ахтыллан кэрэхсэтиини үөскэттэ. 65 сааспынан хайыһарга тэрийэн турабын, ол гынан баран наһаа улахан масштабтаах буолбатах Чысхаан кулууп иһинэн тэрийбитим. Оттон ону эмиэ элбэх приистэрдээх этэ. Оттон бу сеттуон сааспынан билигин өссө лотереялаах лотерея оонньотобун уон нүөмэргэ. Уонна Өтө урут үстүү миэстэ приз биэрэллэр этэ. Мин наар төрдүс миэстэ буолан элбэхтэ буолбутум, ону хомойон барааччыбын. Биирдэ призка тиксибэккэ. Ол иһин билигин алта миэстэҕэ приз туруордум. Үөрэн-көтөн бардыннар уонна бырааһынньык курдук буоллун уонна саҥа сүүрээни киллэрин лотерея оҥоробун. Эрисиилээх оонньуулар түмүктэринэн эр дьоҥҥо спорт маастардара Валерий Хорин бастаата, Николай Саввинов иккис уонна маастарга кандидат Григорий Кышкин үһүс миэстэлэннилэр. Илья Васильев, Иннокентий Ефимов, Игорь Макаров бириистээх төрдүс, бэһис, алтыс миэстэлэргэ тигистилэр. Дьахталларга Анастасия Собакина бастаата, Зоя Савина иккис, Павлина Дорофеева үһүс миэстэлэннилэр. Татьяна Тимофеева, Лариса Никифорова, Люция Григорьева төрдүс, бэһис, алтыс буоллулар уонна бириистэргэ тигистилэр. На данный момент это у меня просто хобби. Это увлечение, с, считаю, что со школьных лет. Я это, дома постоянно со скуки, так сказать, смотрю в Ютубе партии великих мастеров по международным шашкам, по русским шашкам. Ну, примерно часа два в день, почти ежедневно я шашкам уделяю. Ну, чтобы, ну, чтобы поддержать, как бы сказать, свою силу, которую я пока еще имею. Валентину я знаю очень давно, еще с времен, как говорится, СССР. Вот. Наблюдал за ее игрой. Она очень талантливая. Оказывается, она занимается не только шашками, а еще лыжным спортом и имеет медали и награды и по ним. Валентина Гаврильевна Савина улахан дэгиттэр спортсменка. Бу биһиги дуобатчыттар ветераннар ортобутугар үрдээх көхтөөх киһинэн буолла. Манна даҕаны үһүн балайда эмиэ ситиһиилэнэн эрэр. Ол курдук холобур боһоторутааҕыта Демьян Бедный теплоходунан ветераннар баран Лена устаһыйдан улахан күрэхтэһии тэрийбиппит дуобакка, хаахмакка. Ол онно дуобакка дьахталлар ортолору чемпионнаабыта. Валентина Саввина дьиэ кэргэнэ спордунан дьарыктанарын өйдүүр, өйүүр буолан спордунан утумнаахтык дьарыктанар, кэргэнэ суруйааччы, норуот эмчитэ, сорсуннаах булчут, хапсаҕай тустуутун маастара Егор Егорович Картузов олоҕун аргыһа хас күрэхтэһэ бардаан аайы маастары толорон кэлгэн алҕаан атаарар. Кыыстара Анна Егоровна волейболга куорат хамаандатыгар оонньуур, хайаҕа тыынан дьарыктанар, сиэн кыыс художественнай гимнастика маастарга кандидат, сиэн уолаттар футболлууллар, спортивнай ориентированиеҕа Дальнай Востокка миэстэлэһэллэр, саха многоборьетынан дьарыктаналлар. Турнир үгүс кыттыылаахтара дьиэлэригэр илии тутуурдаах, өттүк харалаах, бырааһынньыктыы быһыыга-майгыга ыытыллыбыт дуобат күрэхтэһиититтэн үөрэн-көтөн, астынан дуоһуйан тархастылар. Үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит бу ый сэтинньи хэттис онус күннэригэр дойду тэбэр сүрэҕэр Москваҕа аан дойдуттан дьэ бастыҥ уустар тимир уустара түмсэр клинок 2024 үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Бу манна биһиги биир дойдулаахтарбыт саха уолаттара ситиһии көтөллөөх кэллилэр. Онон дьэ кыайыылаахтары кытта бүгүн кэпсэтэбит. Ол курдук Андрей Каратаев Саха сирин тимир уустарын сойууһун чилиэнэ үтүө сардана. Үтүө сардана. Николай Костромин Саха сирин тимир уустарын сойууһун чилиэнэ. Үтүө сарданан уонна Саха сирин тимир уустарын сойууһун чилиэнэ Родион Шарин. Үтүө сарда. Үтүө сарда дьэ илии тутуурдаах өттү халаах кэлэн олороҕут. Бастатан туран эҕэрдэ буоллун, дьэ Родионтан хаҕылыахха. Аан дойдутааҕы диэтибит, саха сириттэн дьэ төһө элбэх бу тимир уустара тиийэн кытынныгыт, дьэ уонна бэйэҥ хаһааҥҥыттан дьарыгыраҕын? Өссө төгүл үтүө асарда буоллун. Биһи уонна саха сириттэн 11-ин буолан барартыбыт. Онтон бу уонна именно Мэҥэ Хаҥалас састааба олук кэлэн олоробут. Именно Мэҥэ Хаҥалас аатыттан барбыппыт. Үс күнү түөрт күнү выставкаҕа турдубут, күрэхтэстибит, онно барыта этэҥҥэ бу бэйэбитин көрдөрөн кэллибит диэххэ сөп. Тус бэйэҥ дьэ ситиһииҥ уонна ханнык көрүҥҥэ дьэ кытынныҥ? Мин уонна биир быһаҕынан икки көрүҥҥэ кытынным. Туристическай уонна национальнай диэн быһахха. Онно биирбэр бастаан турабын, уонна иккиспэр үһүс миэстэ буолан турабын. Оттон хайдах эбитий Усена маннык кыттыы бу уус киһиэхэ тугу биэрэр эбит диэҥҥин бэйэҥ маннык токуйдаах олороҕун? Оттон үчүгэй баат эрэ дьиҥинэ. Атын үлэлэри көрөҕүн, бу маннык оҥоруохха наада эбит диэн идея киирэр. Ынырык элбэх сүүнэн киһи мустан олорор били уустар бааллар буоллаҕа дии. Олору көрөн үлэлэрин маннык тутан хабан, стекляннай быһахтар бааллар холобур. Бу хайда маннык быһар диэтэххинэ быһар дииллэр. Дьон бары кэпсииллэр. Оннуттан би арыы долгуйбуппут диэн миэнэ туох урут наар кырдьаҕас дьиннээх опыттаах били уустар бараллар буолла. Быйыл уонна арыы эдэрдэр диэххэ. Саҥа саҕалааччылар. Саҥа саҕалааччылар ыыттылар. Онон убайдарбытын кыратык баттыбыт иин диэххэ түһэн биэрбэтибит диэ. Честээхтик кыттан кэллим. Тус дьүүллүүр сүбэ хайдах ыаналыырый оннуттан эйигин хайдах Дьүүллүүр сүбэ уонна биирдин вообще угаһаппаттар. Быһахпын биэрэҕин эрэ, онно били кэлэ бара көрөҕүн эрэ. Ынырык элбэх быһах манна кытар буолар. Онтон даже сорох конкурстарга сатаан киирбэтибит бэйэтэ. Иллэбэттэр. Үлэҥ аатыҥ эрэ онно сылдьар. Онтон дьэ бу маннык гыныахха сөп эбит, инник гыныахха сөп эбит диэн сүбэ өттүгэр баар дуо? Онтон барытыгар ол анньыһатыахха наада эбит эрээри тоҕо эрэ киллэрбэттэр. Ааха. Ити билиэ сөһөн тураммыт оһорох бу конкурстарга киирэн отон миэстэлэһэн турабыт. Тэҥҥэ көрдүгүт дьэ. Дьэ үчүгэй эҕэрдэ диэххэ. Николай? Аты бу күрэххэ уонна выставка бараах дьоммут элбэх тугу ити этэргэ дылы быһах көрдүбүт. Онно араас тимир буолар буолбат тимир баар эбит. Биһи холобура хахабыт иһигэр онно элбэх тимир туттуллубат. Ата бу көрүҥ күрэх чааһыгар холобура адьахат эмиэ тургутуулары бартан ааһаллар эбит быһахтар. Только ону ити бэйэн эмиэ туппаккын. Ол именно судьялар бэйэлэрэ хайаан баалынан турараллар эбит. Ону хахабыт быһаҕа диэн хаамай үчүгэй диэн алаха адьахай нуччалыы такой универсальный эбит. Туох баар маннык любой туристическай буолла, кухоннай буоллар, көрүҥнэр бааллар, уонча көрүҥ баар. Ол онно ол көрүҥнэргэ биэрдэххинэ барытыгар конкурентоспособный эбит. Холобура кини и кухоннай да буолуон сөп эбит, и любой туох даҕаны буолуон сөп. Национальнайга даҕаны, традиционнайга даҕаны, любой сфераҕа киирэн конкурентный эбит. Ол иһин бары күрэхтэрбитигэр бары ин үрдүк оҕустук кылдьабыт диэбит. Эйиэнэ бу национальнай. Национальнай диэн авторский. Национальнайга үһүс бочуоттаах миэстэҕэ. Үһүс миэстэ. Мин бу уһаммытым наһаа ырааппата. Мен былырын именно тимиринэ. Былырын январьта хаҕалаабытым диэххэ почти кыһыл буолла. А так дегенен удьуор успун. По идее, ону туох не, не посрамил честь диэбиккэ үчүгэйдик кытынныбыт. Туохпут үчүгэй эбит. Тэрээһиммитигэр уонна махтаныахпыт баар. Мой бизнес ПТ Союз Кузнецовпут олох адьаха үчүгэйдик тэрийэннэр быйыл эдэр уустар ыытаннар биһиэхэ адьаха опыт буолан кэллэ диэн. Онно аны араас көрбөтөх быһах барыта баар эбит. Хахалы быһахтар эмиэ бааллар эбит. Только хаха иһиригэр оҥоһуллубатах атын нучча уустара оҥорор иин быһахтара баар эбит. Тэ хорохтор хахаҕа майгынныы хатыыллар, хорохтор конечно олох ураты ылаллар. Майгынныыра үөс эрэ диэбит курдук оннук эмиэ баар эбит. Так интересно үчүгэй баайтара. Дьолус үчүгэй. Родионҥа тылы биэриэххэ, эйиэнэ дьэ авторскай быһахха бастакы миэстэ. Хайдаҕый дьэ тугуй? Аха. Ити авторскай быһахха полевой кухонный нож диэҥҥэ бастаатым. Уонна национальнай быһахха үһүс миэстэ буоллум. Бэйэм мэлдьэхситтэн төрүттээхпин Мэҥэ Хаҥалас. Уһаммытым 2018 сылтан быыка уус бииргэ төрөөбүт убайым уһуйбута. Аҕам өттүнэн уустар бааллар. Бэйэм кыһалаахпын. Бу клинок күрэхтэһиигэ буоллаҕына олус элбэх хаҥа дьону кытта билистим. Олус элбэх уустары кытта алтыһан кэпсэттим. Элбэх быһахтар бааллар. Ол күрэхтэһиигэ буоллаҕына мин Заруба диэн улахан күрэхтэһии бар российскай. Ол онно били аҕыйах киинэ ылаллар эбит. Онно хапсан хаалбытым. Онно киирэн мин ити бу улахан бадаайа быһаҕаны киирбитим. Киһи бэлэм этэргэ дылы ким бэлэмнээх ол кыайар эбит. Биэс оччо бараммыт бастыгыт таһаным. Онно орто хос. Орто бай киисибитим. Аныгыскы олох бэлэмнээх бардахха хака быһа хайдах даҕаны Кыттар. Биирбэ кыттар эбит. Оттон билигин бу кыттан кэлэн бараҥҥыт салгыы өссө үчүгэйдик уһанарга, оҥорорго ди условия төһө баарый? Материал булуута да буоллун ди оҥорор бу мастер мастер мастерскайгыт да буоллун ди ити чааһыгар хайдаҕай? Отой ити чааһыгар холобура миэхэ кыһам түт түбэстээх бу биир дойдулаахтарым көмөлөһөннөр оҥорбуппут диэххэ сөп. Уонна бары мэлдьэхсилэр бары онно кэлэн уханабыт. Бары кэлэн миэхэ үөрэнэллэр, кэлэн уһаналлар. Араас Амурскайтан буоллун, Өлүөхүмэттэн буоллун, булчуттарын кэлэн бэйэлэргэ быһа оххон бараллар. Дьолус үчүгэй. Түгэнэн туһанан дьэ эһигини өйөөбүт бу күрэххэ түмэн ыыппыт тэрилтэлэргэ дьоҥҥо-сэргэҕэ ото махтаныаххытын сөп. Оттон бастатан туран мой бизнес туохха тэрилтэ биирдэ бу сүүмэрдээн талан ылан билиэппитин, ынтах туора сирбитин барытын төлөөн Баран кыттан диэн онтон хайаабыттара махтанабын. Уонна бэйэм Сахатарын тигаас тэрилтэм тэрилтэбэр бэйэм онно үлэлиибин Мэҥэ салаатыгар. Ол бу көҥүллээн ортон отгул биэрэннэ баран кыттан кэбиппэр махтанабын. Оннук Николай. Мин эмиэ кимиэхэ махтаныам этэ. Евдокия Николаевнаҕа биһиэхэ олоҥхобут хотуна буолан кини биһиэхэ эмиэ поддержкалаан туохха барарбытыгар хаччынан тугунан өйөөн турар. Уонна оскуолаҕа мин оскуолаҕа учууталбын, кузнечное дело ыытабын. Аны директорбитигэр ийэн Филипп Александрович Камилоха махтал тиэрдим этэ. Эмиэ маннык ыытан туран кынаттаан ыыттахтара дьэ баран көтөн диэннэр. Уонна кинилэргэ эмиэ улахан махтал. Дьэ, олус бэртээх. Родион. Мин буллаҕына махтаныам этэ үлэм, үлэбэр тимир суолга, тимир суоллара олус миин өйөөтүлэр. Уонна бу Мэҥэ Хаҥаластарга Олоҥхо дьиэтигэр уонна ото биир дойдулаахтарба мэлдьэстилэр. Өрүү өйөбүл, өйөбүл, өйдөбүл культура буолаллар миэхэ. Аха. Онтон дьэ мантан салгыы эһиги оттон үөрэтэр дьэ оҕолордооххут дуо диэн хайдара боппуруос төрөөн таххар эбит. Салгыы эһигини ситэрээччилэр дьэ Миэхэттэн личный оһуохтар, онтон биирдилээн кэлэн бараат дьоннор бааллар. Интэриэһиргиир оҕолор бааллар дьэ. Улаатан эрэр уолаттар. Ата мин оскуола учуутал буоламмын, холобура 35 оҕолоохпун. Ол онтон иһин биир биэс иин оҕо курдук адьахай туохтаахтар. Баҕалаахтар. Баҕалаахтар. Олох баҕа санааларын ытык кэлэллэр. Уже оскуола урок бириэмэтэ бүппүтүгэр да хааламмыт бүтэриххин баһаалыстайын диэн курдук. Өрөбүлгэ оскуола бириэмэтэ буолбатар даҕаны дьарыгырыахха диэн оннук оҕолор кытары бааллар эбит. Миэхэ туйах хатарааччым чаҕыл уолум бар. Атын улахан кыыһым бэйэтэ кыынын тигэр, оннотон бырааппыт Сёма бар. Кини эмиэ мииҥҥэ төрүүр Дархан уһанар. Бу Дархан ууска Хахайыртан Хамедер уус диэн кыстык ылан турда. Дьэ наһааччы уус уолаттарбытыгар барҕа махтал буоллун. Бу курдук ситиһии көтөллөөх ыдьыҥ уонна Саха сирин ааттата сылдьаргытыгар махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билиҥҥи тэтимнээх олоххо оскуола оҕолоро үөрэҕи, спорду, общественнай үлэни тэҥҥэ дьүөрэлииллэрин таһынан бэйэлэрин сөбүлүүр дьарыктарын сайыннаран дохуот оҥостоллор. Биир интэриэһинэй дьарыктаах кыыһы кытта биһиги корреспондеммыт Айына Захарова көрүстэ. Көрүөххэ. Үтүө күнүн Захарова Айына эгдэ Рытков Москва сымыйачтым. Бүгүн біз Захарова Айынаан интервью кэллибит. Таатта Игидэйигэр олорор биэс оҕолоох Захаровтар иллээх дьиэ кэргэттэригэр Алина иккис оҕонон төрөөбүтэ. Үөрэх бастыҥа, араас күрэххэ ситиһиилээхтик кыттар, IT-сфераҕа үгүс ситиһиилээх, олоххо көхтөөх кыыс биир сөбүлүүр дьарыгар торт оҥоруута буолар. Уонна билигин Алина торт астыырын көрүөхпүт. Тыынча сүүрбэкки сылтан быһа торт астыыбын. Манан Типтиргэттэн төрүттээх Баша Бельбов диэн торт маастара баар. Киниэхэ курстаспытым. Мин сөбүлээн шоколадный торт астыырбын сөбүлүүбүн. Бэйэм эмиэ ол шоколадный торт сөбүлүүбүн аҕай. Эн хайдах сыаллаах-соруктаах торт оҥорор буолбутуҥ? Антон сылын суругум диэн дьону үөрдүтэр гына диэн этэ, бэйэбэр эбии заработок киллэрэр диэн этэ. Тон улахан аҕар оннук дьон үрдүнэр гына, интэриниэтэр тортастыр киһи баар буолуо гына диэн этэ смысл. Настя ураты торт асыргыттан тунан дьарыктанаҕын? Өссө тортун ураты мин Ахсыс класстан була профессионал диэн күрэххэ кыттабын. Уркуталар skills өссө үҥкүүнэн дьарыгырабын. Буутунаатын Москваларын үҥкүүлээбиппин. Сыл саҥана. Онтон НПК-ларга, олимпиадаларга кыттааччым. Эн тот астаах харчынан хана туттаҕыный? Тот астаах харчым тонук эргиэ турар. Эмиэ ингредиент матчым, тустуун. Ону өссө эбии заработок киллэрбэр бэйэм баҕарар туттарбын матчым. Матчым эмиэ телефоммун оннуутун. Оҕолоор, эһим Элена курдук эбии дьарыктары булунан, үөрэҕи кытта дьүөрэлээн, талааҥҥытын арыйа туруҥ. Көрсүөххэ диэри! Горнай улууһун биир бастыҥ ытыктанар холобур буолар дьиэ кэргэнэ Мартыновтар быйыл ыал буолбуттара 45 сылын бэлиэтииллэр. Элбэх оҕолоох, сиэттэрдээх, дьоллоох дьиэ кэргэн туһунан салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Улууска айар куттаах Елизавета Иевнаны уонна Кирилл Дмитриевиһы билбэт киһи диэн бука уоҕа буолуо. Үйэлэрин саастарын тухары культура хайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах дьоммут. Оттон мин төрүт бэрдистээх олохтооҕобун. Бэйэн түөрт сыллаахха тохсунньуккитигэр орто дойдуну булбут киһибит. Кэргэммин Елизавета Ильинаны Амма Болугуруттан булан аҕалбытым. Это культпросвекка үөрэнэ сылдьан билсэн ыал буолбуппут. Вот. Төрт оҕолоохпут, 13 сиэн. Ээ, бастаан мин Кирилли көрөрбөр улахан баай, уһун баай уол. Түөрт оҕолоох киһи дии санаабытым. Оттон баар олохто кэргэн оҕолоох киһи. Хаддар онно санаабытым. Ону арааһа бэйэбит оҕолонорбутун биттэнэн быһыылаах. Оннук үс кыыс биир уол уонна иһэннэрбит ити 13-тэр туохта тэҥҥэ. Кирилл Дмитриевич дьиэтигэр эрэ буолбакка, Горнай оҕолоругар төгүрүк сылы быһа күүтүллэр күндү киһи, солбуллубат тымныы оҕонньор. Кирилл Дмитриевич билигин сынньалаҥҥа олорор, доруобуйатын көннөрүнэр. Ону таһынан сайын аайы оҕолорун, сиэннэрин, нэһилиэгин дьонун мундулаан күндүлүүр үгэстээх. Елизавета Иевна билигин да айар үлэ умсулҕаныгар сылдьар. Тапталлаах театрын быйыл 55 сылын бэлиэтээри күн солото суох. Ол эрэн быыс булан, сиэннэринээн тэлгэһэтигэр дэлэччи сибэкки эгэлгэтин үүннэрэр. Сылы төгүрүччү хаалыктаах хаамыынан дьарыктанар, доруобуйатын көннөрүнэр. Үйэ аҥара кэриҥэ бииргэ олорбут ытыктыыр дьоммут таптал, өйдөһүү, өйөһүү баар буоллаҕына, дьиэ кэргэн дьоллоох буолар диэн этэллэр. Улахан биһиги ол исибиппит да ол оҕо даана үлэ даана түбүк хадьык отто конечно киҥир хаҥыр хаҥарсыы ханна барыаҕа ити баар дьыала олох барыта холко курдук буолбатах чуолкай буоллаҕа маланча өйдөһүү наада эбит өйдөһүү Ити курдук Бэрдьигэстээх биир сис элбэх оҕо тапталлаах төрөппүттэрэ, эбээлэрэ, эһээлэрэ, нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо, СССР культуратын туйгуннара, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Елизавета Иевна уонна Саха Азия оҕолоро стипендиата гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Кирилл Дмитриевич Мартыновтар улууска эрэ буолбакка бүтүн республикаҕа театр хайдыытыгар улахан өҥөлөөхтөр диэн биһиги горнайдар киэн тутта кэпсиибит. Саҥа күҥҥүнэн Горнайтан Аида Ноговицына, Иван Слепцов. Тимир көллөөх суоппардарга аналлаах рубрикабытын саҕалыыбыт. Ол курдук массыынаҕыт өр сулууспалыын, үчүгэй туруктаах, качестволаах туруктаах сылдьарыгар биллэн турар хаһаайын тимир көлөтүн үчүгэйдик көрүнэ, көрүнэ сылдьан наада. Маныаха билигин сүрүн болҕомто моторга уонна Арыыга буолуоҕа, тускутугар туһаныҥ. Тимир көлө эрэллээх доҕор. Аныгы үйэҕэ барыбытыгар да сүрдээх наадалааҕын биһиги олохпутугар улахан оруоллааҕын бары даҕаны өйдүүр буолуохтаахпыт. Онуоха Соччото суох тыас-уус иһилиннэҕинэ тугу гыныахтаахпытый? Массыынабыт үйэлээх буоларын туһугар туох кэккэ сүбэлэр баалларый? Мин Дьокуускай куорат биир биллэр авто сервиһигэр кэлэн турабын уонна мин аттыбар Семен Мельчуков моторист турар. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, билигин тыын боппуруос, холобура, мин хаҥа права ылан бараммын массыына ыллым. Дьэ, тимир көлөлөннүм, үөрдүм-көттүм. Ол гынан баран, хайдах эрэ массыынам атын баҕайытык тыаһыыр. Хайдах эрэ наһаа улаханнык тыаһыыр бу мотуора олох маннык хамсыы турар диэбит курдук. Оннук түгэҥҥэ уопсайынан алдьаммыт диэн өйдүөххэ сөп дуо? Если бэҕэ татлаһар буоллаххытына, массыынаны билбэт буоллаххытына, Аммастан туран бу крышкатын аһан көрөҕүт. Крышкатын аһан көрөҕүт. Уон такая нагары тугу да буолтах. Холобура бу курдук. Раз. Мотор камень сгорания поршневой бартан тутултах кene. Хада харыны купкута чимечиттен антифристан барта тутултах. Туох баара барыта улахан оруолу оонньуур буллаҕа дии. Онуоха дьити арыыга туох диэн ыйытыылаахпын. Арыы араастаах буолар дии. Мин билэрбин то есть полусинтетика диэн баар, синтетика диэн баар. Аха, араастаах. Синтетика ордук. Диэн. Аха. Полусинтетика диэн та вроде дешевый арыы курдук. Синтетика оллааны билиҥҥи масаларга үчүгэй синтетикалара. Ордук бу Саха сиригэр буллаары. Аха, Саха сиригэр ордук синтетика. Ата сорохтор туох кэнгээччилэр дьэ сайын уонна кыһын атын-атын арыыны кутун дииллэр дьэ. Аха, ити самый сөп бу көрөргүн курдук эргэ массыынаҕа олус үчүгэй, то есть убаҕас кыһыннары хайнары була густойору курдук Хойуу оҕус. Хойуу оҕус, аха. Ол түгэнинэн кини өрө диэҕэ. Массыынам наһаа буруолуур диэн этээччилэр. Олоххо хойуу буруо тахсар, ити эмиэ мотуор адьаныытын. Аха. Ичинни көрөр буоллахытынан буруулуур массыына маннык проверкалыгыт шубун аһан көрөҕүт. Мантан халгын тахсар Халгын тахсар буолла да ичи басынан буруулуур диэн буолар. Буруулуур буолла соответственно кини арыытын хит буолар. Арыытын хит мотор ажынан арай мотор диэн буолар. Ээ диэ. Арыйан баран арыытын тугун көрдөххө ханан сылдьар буолуохтааҕый? Арыытын шубун аһан көрөҕүт. Амыстамын сотоҕут. Иккистэн уган баран көрөҕүт. Туут, таардыгыт. Көрөҕүт икки делениелаах болар. Бастакы үөһээҥҥи, онно иккис алараанна. Между ними буллаҕына нормальный, норма диэн болар. Но лучше бу үөһээҥҥи деление тиэрдэр ордук. Минимум тугар хыртаан уже сервиска барыкыт надо, либо замена масла оҥорбут надо. Либо же ыраах айанна дьон улахаттан доливайдан бераҕыт, он ближайший сервиска баран көрдөрөҕүт. Дьигэр инник оччоҕуна олох түһүү уохтаах диэн. Түһүү уохтаах. Түстэҕинэн массыына арыыта ох буолан голодание ылыр. Соответственно, массыына онтон массыына мотора дьанаҕын. Түспүт түгэҥҥэ били хайы-хайы нуччалыы тэхэ доливайды доливайды һырыттахха туох буолун сөбүй? Моторун олох аҕыйах кэминэн дьалара буолуо да? Доливайды доливайды һырыттаххын соответственно, өр мотор. Лучше же сейфе кирин көдөргүт ордук. Семен улахан махтал буолуохтун эйиэхэ. Бүгүн сүрдээх үчүгэй сүбэни маны биэрдиҥ. Оннаттан бу сүбэлэри тускутугар туһаныҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдибит күндү көрөөччүлэр. Уонна мантан ыла биһиги каналбытыгар маннык курдук араас сүбэлэри малары биэрэргэ дьулуһуохпут, туспа рубрика быһыытынан тахсыаҕа тимир көлөлөөхтөргө. Онон көрүҥ сэргээҥ сэҥээриҥ, саҥа күннэн букабыргытыгар ситиһин. Эҕэрдэ буолуҥ! Дьон эйиэхэ өрүһүттэри кэлэр буоллахтара диир. Баарын бэйэҥ этэн аһардыбытын дии. Саамай бүтэһик тохтуутун шанстара диэбитин да. Бэйэм дьиэ кэргэммэр быраас уох. Ийэм кырардахпыттан этэр этэр этэ. Мин оҕом улааттаҕына быраас буолуо, миигин эмтиэ. Уонна ийэм ийэтэ эбээм дии. Варвара Максимовна наар Одьа бу иһиэммит улааттаҕына быраас буолуоҕа, барыбытын эмтиэҕэ, көрүстээх дьиэҕэ диэн мечтает диир этэ. Сынын быраас буолбут идэбиттэн наһаа үөрэбин һэ. Онно дьоҥҥо көмөлөстөхпүн, көмөлөһөрбүттэн, ол көмөбүттэн киһи үтүөрэн үөрэ көтөһөр, сылдьарын көрөммүн наһаа дуоһуйабын. Хирург буолар киһи, буолуон баҕарар киһи тулуурдаах буолуохтаах, эппиэтинэстээх буолуохтаах, күүстээх аналаах, элбэх билиилээх. Уопсанан ас астыыбын наһаа билиин һэ. Онно ас ас астыыр передачаны көрөрбүн эмиэ наһаа билиин. Асчыттар передачаларын үрдэҕин диэн сэргээн көрөөччүбүн. Олох аамай интэриэһинэйдэри өйдөөн халлаха, өйдөөн халлахпына иһин астааччыбын. Саха сатаабата суох диэн биэриигэ биһиги биир дойдулаахтарбытын, талааннаах, уран тарбахтаах дьоммутун көрөн кэрэхсиибит, тыый диэн холобур оҥостобут. Олортон дьэ биир талааннаах кыргыттар кытта көрсүөҕүҥ. Ол курдук Мирнэй Хиветлэйигэр олорор дьүөгэлии кыргыттар иккиэн сэдэх куукулалары оҥорон тутан таһаараллар эбит. Дьэ, көрүөххэ. 2016 сыллаахха аан бастакы куукулабын оҥорон боруобалаабытым. Интернет ситимигэр дьонно куукула оҥороллорун олох сөҕө-махтайа көрөн бараммын олус үөрэниэхпин баҕараммын оннук оҥорон саҕалаабытым. Онтон бу оҥоһуллар материаллара полимерная глина диэн буолар. Эбэтэр глина аккирастаах буолар полимерная глина уонна Бэйэтэ хатар глина уонна буһарыллар глина диэн. Ону мин үксүн полимернай глинаннан туттабын. Бу илиилэрин, сирэйдэрин глинанан оҥоһуллар. Онтон бу каркасный куклалар буолаллар. Туттар хамсаабат. Оттон бу биир шарлиннай кукла баар. Шарлиннай диэн улаата илиитэ атаҕа барыта хамсыыр диэн. Уксай миннэ куклаларым темалара сахалыы стиллээхтин. Тоҕо диэтэххэ бэйэм урукку идэбинэн саха тылын учуутала этим. Ол иһин саха культуратын дьоҥҥо сырдатар, тарҕатар сыалтан оннук именно сахалыы матыыптаах куукулалары оҥорбун сөбүлүүбүн. Атын мин тугунан үлэлиибин буолаа дии маннык сменаннан. Ол иһин буолаҕына мир дьиэбэр олорон мин тугу эрэ дьарыктаныахпын баҕарар этим. Атын мин и так били истинээччибин кыра-кыралаан ийэм буллаҕына кыра сылдьа сырыттахпына наар истинээччи. Ону бэйэм кыра-кыралаан оҕобор игин таҥас тигээччибин онтон буллаҕына тугу эрэ оҥоруохпун наһаа баҕарар этим. Онтон бу как раз Туяра Дегтярева соседкам буолан хаалбыта, ону кытта билсиспитим, онтон киниттэн ыһыктааммын туох мотивация ыламмын эмиэ наһаа үчүгэй куклалары оҥортуур этим бастакы учууталым диэхпин сөп диэбитим сөп. Мин буоллаҕына, например, түһэн көрөөччүбүнэ. Мин таҥастарын игин хаһан да эскиз диэнигин билбэппин. Эскиз диэни былырыын билбитим. Эскиз диэн тугун ону. Мин хатаан уруһуйдаабаппын аны. Ол иһин истин олордохпуна кырдьык эппиккэ бэйэтэ тахха турар. Уонна мин бир тугу эрэ оруобуна токкуйдаабытым курдук буолбат син бир истин олордоххуна үчүгэй баатык бэйэтэ орун-орунугар түбэһэн хаалар. Күн аайы саҥатык олохтон үөрүөххэ, күн аайы салҕыбакка олохпутун таптыахха. Үтүө-мааны көрөөччүлэрбит өрөбүл күннэргитин бэрт туһалаахтык, астына дуоһуйа атаараргытыгар чуолаан Дьокуускай куорат олохтоохторо дьэ бу өрөбүл күннэргэ элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онон дьэ эппиппит курдук өрөбүл күн дьиэ кэргэнинэн сиэтиспитинэн күөрэгэй түмсүүлэригэр, кинилэр бу үтүө сахалыы түһүлгэлэригэр тиийэҥҥит сынньаныҥ диэн ыҥырабыт уонна ыалдьыбакка өлөр, үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабыт. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.